Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ken Tibiak. Bigat yu amin. Dahito iti programa ti dalan ti pudno ken ti biag. Dahito iti programa ti dalan ti pudno ken ti biag. Idandan kada kayo ti Church of Christ. Masarakan ti worship chapel na ditoy Galimuyod, Ilocosur, partikular iti Barangay Rubio, Galimuyod, Ilocosur. Dagiti kakabsat yu, ken gagayem yu iti tangatang Samuel Alejo Bagsangis Senior. Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Isa ka bro? Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Ayun, agi iko. Katambas iti ko na Dennis. Napigsa di ko na dito yung mic. Idi napalapa sa Domingo, Brother Ray, nagtungad dayjay diskusyon uno dayjay topiko ta. May panggap iti instrumento musika. Okay. Uno daytoy dayjay panagaramat ti instrumento musika iti aldaw ti panagdaydayaw, uno bayat ti panagdaydayaw iti Dios. Anya? Siyempre uray niya nga aldaw agdaydayaw at mabalin ngam adda ti bilin nga masapol mandate. Mandatory uno compulsory nga daydayo dagiti tattao iti Dios iti aldaw ti apo dita ket aldaw ti Domingo. Hanamat nga imbaga no nya nga oras. Anya hanamat nga imbaga no manong nga oras. Basta daydayo ti tao iti aldaw ti Domingo ken idio umiso a panagdaydayaw. Anya ket naadal tayo nga saan arumbeng nga ramatan ti instrumento musika uno musical instruments. Mechanical musical instruments iti panagdaydayaw iti apo malaksid iti maysa nga imbilin na nga rumbeng pangidanggayan iti kantanya di bro. Nawan sa bali no saan nga ti puso. Ti puso uno nakam panunot spirito. Dito masarakan iti Efeso chapter 5 verse 19 kan Colossus chapter 3 verse 16. Verse 16 iti naduma-duma uno 9 sana ka nagbidot nga reference iti may panggap iti panagkanta iti baro at tulag na aramat ti vocal saan apulo sa naramat ti musical mechanical instruments. Iti dito nga gundaway kakailan kakabsat gagayem ngintay mo't pagsaritaan ti may panggap iti panagkristyano uno panagbalin a kristyano uno panakakonverter tab nagbalin nga kristyano kas sinarita ni Dr. Lucas nga nang surat ti libro da iti Aramid chapter 11 verse 26 nga kalpasan ti makatawon dita nangas kasabapa ni Apostol Pablo ken dagiti adalan dagiti daduma kristyano iti depar na ti Antioquia ket iti Antioquia naawagan dagiti adalan iti umuna ang naawagan dagiti adalan kristyano. Ada reference dito bro? Da Aramid chapter 11 verse 26. Iti diya nasarakan na impan na iti Antioquia ket naramid a nakitipon da iti iglesia ti bat ti maysa tawen ket sinurusurwan da ti adu a tao ket iti Antioquia tinangrugyan ti pannakanagan dagiti adalan kristyano. Ayun, kristyano. Dito ti umuna reference nga pakasarakan iti balikas a kristyano iti nasantuan na surat bro. Adalang iti talo nga references uno passages, verses nga pakasarakan iti balikas a kristyano ti intero a Biblia. Ket dayta ti umuna Aramid chapter 11 verse 26 ken ijay Antioquia una ni Dr. Lucas ti umuna ang nakaawagan dagiti adalan kristyano. Awan hanang imbaga nga kristyano fariseo. Hanang imbaga nga kristyano nga anyaman ita nga denominasyon. Saan nga imbaga kas diyan kristyano. Basta nagtulnog kay ti bilin ti Apo, no nagtulnog kay ti Banghelyo ti Apo, maawagan ka kristyano. Rumbeng nga kita tayo, nagtulnog daya, nagtulnog.
iti ebanghelyo ni Kristo. Adda pa iti may kadua referensya masarakan dayta iti chapter 26 verse 28 iti libro mo lang ti Aramid, idi kalintugan ni Apostol Pablo ti bagina. Anya nga nakaidaruman na iti treason, sedition, kinda duma pa iti panaglabsing iti lintag paglintigan ti Roma. Sinalakniban na ti bagina iti sangwanan ni Ari Agripa. Nya ket ti panangsalaknib na isu dayjay panangikasabana iti ebanghelyo ti Apo iti sangwanan ni Ari Agripa. Ket idi kalpasan ti panangdengeg ti Ari anya tinsungbat na. Ket ni Agripa kinunana ken Pablo, iti apagbasit asao gayagayin nak nga ag-Kristiyano. Ayun, gaya-gaya nga ag-Kristiyano. Una na. Gutugutin na dayta nga ti panag-Kristiyano ket maysa nga aramid. Aksyon dayta. Masapul nga ag-Kristiyano ti tao. Wenno sa kahit nasawon agbalin a Kristiyano ti tao. Ket idi nangeg ni Ari Agripa ti panay kasaba ni Apostol Pablo may panggap kini Apo tayo Kristo. Dadi takit ko na judgment dahil kat in kasasaba na kuna ni Apo ni Ari Agripa iti pagbasit lang nga sao kuna na gaya-gayan na nga Kristiyano ngem daksang gasa ta saan nga nananay an nagayagay wenno nagbalin a Kristiyano ni Ari Agripa anya di may kapat nga makatlo nga referensya ket masarakan dayto iti muna Pedro chapter 4 verse 16 ni Apostol Pedro tinagsurat iti dayta kadagiti Kristiyano iti lubong dagiti hintil dagiti naipatto-patto ka Kristiyano iti lubong dagiti hintil nya kuna na bro Ngem no adag sagaba kas Kristiyano, saan ko mangagbayin no di ket dayawon na kuma iti Dios itoy anagan. iyo sakbay namin dayta ket adda dagiti tattao agsagsagaba gapu iti basol dati panagtakaw murder kenda dumapay nga basol iti linteg tatak iti paglintigan ti tao. Tatak madusa da dagito madusa da may parbeng lang kasta. Ngem kunan ti apostol no adagsagaba kada kayo kas Kristiyano. Agsagsagaba kayo gapo tada kayo ket Kristiyano. Kunan na. Tay di mo na siglo iti dayta panawon ngamin maparparigat dagiti Kristiyano bro. Aglemlemmeng dang agdaydayaw kadagiti yungib. Wenno kadagiti kuweba. Kadagiti balay nga ilimlimod da ti panagdaydayaw da iti Dios. Tay parit ti imperyo ti Roma iti panakay kasaba tinagan ni Kristo ken iparit na ti agdaydayaw iti Dios malaksid iti emperador. Ken dagiti Diyusen ti Roma. Basta gapo naglumlumeng da. Ken nagtatakaw ka kuno ni Apostol Pablo ket nadusa ka may parbeng laeng nga sagrapong ti panakadusa. No nakapapatay ka, kasta ngem no agsagsagaba ka gaputa Kristiyano ka, ay ganos ka anya nga rod. Da iti day nga panawon. Ket kasta daydayawon kit ti Dios gapu iti daytoy anagan iti nagan a Kristiyano. It is only then that we can worship God fully and truly and sincerely when we are Christians. Anya, no ag-Kristiyano tayon, no Kristiyano tayon. Saan tayo marumbang nga ma-misinterpret manen ken ma-mis anya diayon dayay kay papanan na nya ma-misdefine ti balika sa Kristiyano. Dagun daway nga panangtalantan tayo dit iti dayta. Ngem kasano ngamin ti panagbalin na Kristiyano ken kasano ngamin ti panakaisalakan ta it is only then ito nag-Kristiyano ka nga may salakan ka. Ang bro, malaksid ka dagiti ubing at handa nga kasapulan pa lang ta Kristiyano dagiti awan na kam na ubing sanda pa lang nga mo tinaimbag kenda ka is gapon ako na ni apostol ako na ni Apo tayo Kristo by anyo dagiti ubing nga umaydakan niya takukuada ti pagarian ti langit. Okay. Now, no kasapulan ken agsapsapol ka sincerely searching nga na tayo. Datay ni naimpusuan ti panagsapol mo. Naimpusuan ti panangsapol mo nanya dagiti rumbeng nga ramidem tapno may salakan ka may pada ka iti dayjay jailer Philippian jailer iti Aramid chapter anyang dayjay Philippian jailer Aramid chapter 16 Aramid chapter 16 ti pakasaritan na dita verse 13 sama dayjay nga uno verse 34 sa dayjay nga agpangato uno saan iti verse 30 to 34
I-check naman di jay Brother Ray, nang runa iti 16 verse 31. Nga nagsaludsod da ito'y kina Apostol Pablo ken ni Bernabe, baya ti kadada iti pagbaludan, nga nagkankanta da Bernabe ken Saulo, ken dagiti da dumabalo iti pagdaydayaw iti Dios, pagamamam nagginginag, napagka, napagka, dagiti kawar, anya, ken nagyanda iti suli. Iti amak, dayjay agbambantay, gwardya, nga mapukawan wan nakalibas dagiti balod, ginandat na napapatayin ti bagina tapno isu mo lang patayin mo lang ti imperyo ti Roma. Anya ngamin na mabalin nga nagliway ka kuno daking kuana. Ket anya kasano ti butbuteng na idi masarakan na da Apostol Pablo ako na saan mo damran ta bagim adda kami ditoy. Nakita na ida adda sa lutsod dayjay Philippian jailer wano dijag bambantay ti pagbalodan bro. Verse 31. Ket kinunada mamati ka ken Apo Hesus Kristo. Erwin 30. Ket innala na ida iti ruwar ket kinunana kadakwada, Apo, kun Apo anya ti rebbeng ko nga ramiden tapno may salakanak. Ayun. Anya ti rebbeng ko nga ramiden tapno may salakanak. Kunana niya. Unta hanang namnamaan nga saan da ngaglibas idinto tan nawayada mo ngaglibas. Ngam kit di nagsaludsod, nagtamad. Dahito nga Philippian jailer. Kat kunana anya ti ramide tapno may salakanak. Ada sungbat ni Apostol Pablo dita. Ket kinunada mamati ka ken Apo Hesus Kristo ket may salakan kanto sika ken ti balay mo. Ayun. No alaan tayo dayjay nga verse laeng anya nga isu ti pamkuatan tayon nga mag-agkuna nga mamati ka laeng kun tayo moten ore ada ka din nabasa dita nga laeng bro? Awan. Awat nya? Awan. Mamati ka laeng may salakan kan ngamen ti panakay salakan ket parabor kung kasta ka di apostol ni ti sungbat ni Apostol Pablo ko. Han. Amot anya ti kunana. Nya kunana. Ket kinunada mamati ka ken Apo Hesus Kristo ket may salakan kanto sika ken ti balay mo. Ket impalawag da ken kuana ti sauti Apo ken dagiti amin nga da iti balay na. Iyon. Palawag da ti sauti Apo. So adda pa na nga saba. Dagiti saludsod. Adda pa may sasaludsod. Bro, dito ti saludsod dayjay agbambatay ti pagbalod. Anya teramide tapno may salakanak ngay sumulang ti saludsod ti sang katawan ita. Wan. Dagiti agsapsapol dagiti searchers nga kuno tayo. No kasano ti panakay salakan ti kararwada sangkay nga mapan iti naduma-duma nga pagturungan, mapan kayo iti nasanto na surat, mapan kayo iti libro ti aramid. Nya? Adda tinaduma-duma nga examples of conversion iti libro ti aramid. Iti aramid 2 dayto di conversion uno pa ng Kristiyano dagiti naduma-duma nga tattao nagapu iti naduma-duma diso ideal daw ti Pentecostes. Iti muna pa nakikasaba ti banghelyo ti Apo sa diay Jerusalem. Iti aramid chapter 8 daytamo ti panakakonverte dagiti Samaritano. The Samaritan conversion iti aramid chapter 8 verse 5 to 15. Iti aramid chapter 8, 35. Agpangato, so di tama, ti panakakonverte ti eunuch. Dayjay treasurer ni Reina Candace, ti Ethiopia. Iti aramid chapter 9, di tama, ti pakabasa nyo, ti conversion ni Apostol Pablo. Nga tinagan na idigot Saul, uno Saul. Ket nagbalin a Kristiyano, mabasa yun ti Italian, iti aramid chapter 9. Ket aramid chapter 10 ditati panakakonverte ti pamilya ni Cornelius, may isang opisyal ti Armada Italiana. Uno ti imperyo ti Roma. Aramid chapter 16 verse 15 o 13 igati 15 ditamo ti panakakonverte ni Lydia. Dayto ti panakatungpal dayjay Macedonian call kini Apostol Pablo. Aramid chapter 16, dito ti panakakonverte, verse 34, conversion di Philippian jailer, wano di agbantay ti pagbaludan. Kaya aramid chapter 18, no sana ka nagkamali, panakakonverte, dagiti taga-Korinto. Dagiti taga-Korinto. Kaya aramid chapter 19, di panakakonverte, dagiti taga-Efeso. Detalyado dahito iti libro dagiti aramid. So no kayat mo kinagsapsapol ka iti wagas no kasano may salakan ka saan ka mapapan iti Genesis, saan ka mapapan iti Exodus, saan ka mapapan iti Dana tulag, mapan ka iti libro ti aramid.
Well, saan nga dakas nga basa kay tidaan na tulag, bro? Wan. Kadita ti pangrugyan niya talaga. Right. Nga isuday ta kuno ni Apostol Pablo, Roma chapter 15 verse 4, isuday ta dayjay mangiturong iti tao tap nagturong ken Kristo. Na mapantay ti detalye, brother Ray. Naala tayo dagiti different conversions iti libro ti Aramid. Dagiti dadumang libro awanen sa andang hamo masarakan dita dagiti detalyado pa naka-conversion. No conversion dagiti na duma-duma nga tao. Na-convert pa dita tay nay salamangkero. Anya ni Simon. Na-convert pa dita. So nga saan namot nga pinilpili no asino dagiti ma-convert. Nya ti garaw ken aramid. Ti may sa mga kasabaket iwaragawag ti banghelyo. Anya, dagi espada ti Espiritu, the sword of the Spirit. Na iwasawas mo ti Espiritu, ti kampilan ti Espiritu, iwaragawag mo. Tapno adda ti dumngeg ken tapno denggen dagiti tattao ket isu daytan ti pangrugyan dang nga may salakan. Isu dayta ti umuna nga dang, bro. Nya? Umuna nga dang ti pannakaisalakan ti tao. Nga saan pa ya Kristiyano, bro? Kasapulan natin panagdengeg. Kasapulan na ti panagdengag referensya. Roma chapter 10. Verse? Verse 17. Basa man, bro. Iti kasta ti pamati ag taod ti panagdengeg. Ket ti panagdengeg ag taod gaputi saon ni Kristo. Iyon. Ti pamati ngamin, mangrugi uno agtao iti panagdengeg. Iso kasapulam ti dungeg. Na kasapulam ti dungeg. Asino nga ti denggen? Ay ti sasao kuno na. Right. Sasao ni Kristo. Kristo kuno na. Ustula una di kuno ni apo tayo Hesus Kristo iti Juan chapter 14 verse 1 ya kuno na mamati kayo iti Ama, mamati kayo met kanya. Right. Kuno na apo Hesus anya. Ket anya ti kuno ti Ama may panggep iti anak, kuno may panggep ni apo Hesus. Matthew chapter 17 verse 5. Anya kuno na. Iti Matthew chapter 17 verse 5. Daytoy isu ti anak ko adungdungwag. Kuno na. Idi agsa sa upay lang at tuy ti may sa nga ulap anaranyag alinungan na ida kat at tuy ti may sa timek iti ulap a kinunana. Dayto isu ti anak ko adungdungwag isu apa kay aywak isu ti denggenyo. Yun, iso ti denggenyo. Sana ni Moses ti denggen. Sana ti linteg ti denggen. Anya, kan saan met nga ni Elias. Saan met nga ni Elias ti denggen? Sino nga ti denggen? Ni Kristo. Kristo. So, ti umunang addang kasi ti addang ay narami dagiti Hudyo. Idi panawon ti Pentecostes, ti umunang addang ay narami di Cornelio ti arami Jess. Anya ti una na masapol ag dumngeg ka. Nya kasapulan ti panagdengeg. Nga magpatengga ka di diyan, bro. Ay ha na. No nagdengeg ka na nya pa ti rumbeng aramidem. Ada jabut lang ijay teksto tayo nga mismo so blian tayo jay 10:17 adamo lang ijay panang ibagana jay nga kasapulan jay panagdengeg ken panamati. Ayun, kasapulan ti may kadwa Panamati. Kasapulan ti panamati. Nagdengeg ka ro den ing kasabada ken ka. Di pudno di pudno. Di pudno ti may kasabagan ka saan nga datay ni natiptipunan. Hangan datay nalalaukan. Yaga pulang iti na santo na surat. Kanya? Dayay. Ket no dayay ti may kasabakan ka ken nangeg mo rumbeng nga patjem. Nya? Rumbeng nga patjem. Tata pay ngamin. Anya ti una ti Hebrews chapter 11 verse 6, brother Ray. 11 verse 6 iti Hebrews. Anya ti una na. Ngem nawan ti pamati sana mabalin nga aywan ta masapol at madani ti Dios patyen na kuma nga daket gungunaan na dagiti mangsapol ken kuana. Patyen na kumang adda. Nano dayay? Patyen na kumang adda ket gunggunaan na dagiti Mangsapol. mangsapol ken kuana. Isu nga simple mamati ka anya dumngeg ka mamati ka kas ka dagiti Hudyo nga namati da gapon ako na anya ti ramiden mi lalaki a kakabsat. Idi namati da iti panakikasabat muna panakikasabat ebanghelyo anya ti kunada anya ti aramiden mi lalaki a kakabsat. Anya nga ti aramiden mi kalpasan ti panang papatay mi kina Apo Hesus kadagiti basbasol mi anya ti aramiden mi lalaki a kakabsat kunada kadagiti 12 apostol. Ket sinungbatan ni Apostol Pedro ken dagiti 10 apostol anya ti unana
Ket ni Pedro kinunana kadakwada Iti ag Aramid chapter 2 verse 38. Ket ni Pedro kinunana kadakwada ag babawi kayo ken mabautisaran ti tunggal may sa kada kayo itinagan ni Jesucristo may paay ti panagikat dagiti basbasolyo ket awaten yunto ti parangkap ti Espiritu Santo. Ayun, nagsama niya. Nagsama talaga di daduma sa andang patyon ditang verse. Ada patyon, tigat dat mamati langan. Wen. Mamati langan, naisalakan kan. May salakan kan ton, ito no naisalakan kan, ay agpabautisar kan. That is wrong. Wrong dahil nga panakaawat. Takti ko na, anyati ko na, mamati kayo kan Mabautisaran. mabautisaran, ti tunggal may sa kada kayo. Ngumsak ba yung mabautisaran ka? Dapat sa bali, sumarunod yung mamati. So muna, dumngag ka, may kadwa, masapol, mamati ka. Kan may katlo bro. Agbabawi. Masapol ti panagbabawi. Apay, anya ti ko na ngamin, apay nga masapol nga panagbabawi. Anya ti ko na ti apo. Iti Lucas chapter 3, verse 3 and verse 5. Lucas Lucas chapter 3. Anya ko na. 13:3. 13, 3 and 5. Saan kunak kada kayo? Ngem no di kayo agbabawi, mapukaw kay tumot amin iti kasta. Dito ti verse 3. Okay. Iti verse 5. Saan kunak kada kayo? Ngem no di kayo agbabawi, mapukaw kay to amin iti kasta. Inulit na! Inulit na. No ti Biblia kat ulitin na, wano ti Apo ulitin na, dagiti apostol ulitin na, dagiti balikas da, kayat nang sa unday ta, ipagpaganat da. Kanya, ti may sa banag arumbeng nga ramidon ti may sa tao. Ipagpaganat da. Anya ti ko na diyan ni Apo tayo ng Kristo bro. Pudno-pudno ko na kada kayo, no di kay mamati, mapukaw kay tumang titikasta. Adapay, anya pa rin dito mga references. Iti libro ti Aramid chapter 17, verse of 30 and 31. Anya ti ko na dita, Aramid chapter 17, verse of 30 and 31. Anya ko na. Dagiti nga rod tiyempo ti kinakuneng, pinalabas ti Diyos ida. Ngumita ibilin na kadagiti amin na tao, kadagiti so amin na diso nga agbabawi da. Yo. Ti panawon ti kinakunan ko na pinalabas ti Diyos ida. Ngem ita. Kuna na, ati nagsurat ita ket ni Dr. Lucas. Ngem ti agsasaod ita ket ni Apostol anyang chapter ita, chapter 17. 17 ni Apostol Pablo. Nagsasaod ita. Pudno-pudno ko na kada kayo. Kuna na ni Apo tayo ng Kristo, no di kay agbabawi, mapukaw kay tumat iti kasta. Lucas chapter 13, verse 3 and 5. Kan kunamat ni Apostol Pablo, iti panangisurat ni Dr. Lucas, kuna na, ti panawon ti kinakulang, pinalabas ti Diyos. Ida. Ngem ita, ibilin na kada iti suami na tao, iti suami na diso, saan lang nga Pilipinas? Saan lang nga Israel? Saan lang nga Amerika? Saan lang nga sa dinawa diso? No di iti amin na diso, kuna na. Nga, agbabawi da. Kasapulan ti panagbabawi iti panakaisalakan. So muna bro, masapol nga mamati ti tao. Dumngeg ti tao, dumngeg iti ebanghelyo. Dumngeg iti sasao ni Kristo. May kadwa masapol mamati. Mamati ti inangeg na, mamati ti Dios, mamati matken Kristo. May katlo masapol nga agbabawi kadag di basbaso nang dagiti dadto masan mamati ka laeng mapalinid mamati ka lang may salakan kan nga hindi pa nakaisalakan ket parabor parabor mas lang mo scholar brother ti scholar kuno tayo ket libre ti panag-aadal na as diay no pa mo ti scholar nga san nga libre ngem adda ti aid kuno da tulong wan tatta di ka adda awang kadita rami dun dayjay estudyante. Ada. Wan, masapol nga gi-file the application form. Ipila na di application form na, isurat na tinagam na, isurat na pala intention na. Kan masapol nga i-maintain na, di grade na, tapno agtalinag ti kinay scholar na. Kas tamat lang ti panag Kristiyano. Masapol nga mamati ka, masapol nga dumngeg ka, masapol nga mamati ka, masapol nga agbabawi ka. Ngam saan nga nagpatinggay ti dayjay? Wan adda pay, anya pay ti may kapat, brother Ray. Masapol ati panangipadoyak-yak na kani Kristo. Ano panangipod no, diyan pinati na. Iti
iti libro ti Aramid, adat example dita, panay padoyak-yak, kaya niya tikat nasa akong di panay padoyak-yak bro. Ngamin no, dadumahan niya mawatan dagiti tataw dagiti panangi padoyak-yak. Panangi pakaamo. Panangi pakamo, unong panangi pudno. Panangi pudno, oy. Pudno no nya talaga di pinatim. Oy, oy. O nya ti ammo da ngay, nya ngay ti ammok no agul-ulbud ka lang. Oy, oy. Amangan no, kasla sige mamati ako nagbabayo kunam lang gapulang ta dati crush mo jay. Oy, oy. Ay di ka lagbay nun. The relief goods. The relief goods. Ay di ka lang mabutingan. Nya kapag the relief goods ni mamati ako matengarudan. Ag Kristiyano akmeten ay gapulang ta the relief goods ay napiman. Unaan medical mission. Ni dati libre nga agas, dati libre nga nya dagita nga iteda isong ag Kristiyano akmet ay narigat tikas jay niya. Adu ti medical mission sa sayang kati gobyerno. Nya napintas na kita ngam no aramatan ti medical mission tapno as blackmail tapno agbalin lang nga Kristiyano dagiti tattao ay han dapat ti aramatan mo isuri jay ebanghelyo. Nya aramatan ti ebanghelyo tapno ag Kristiyano dagiti tao. So muna dumngeg may kadwa mamati, may katlo agbabawi ken may kapat. Iya agpaduyak-yak. Masapol nga gipaduyak-yak kun ipudno na ti pamati na anya kaniti reference salita bro. Iti Roma chapter 10, Roma chapter 10, 9 and 10. 9 and 10. Agsipod tanipudnom, babayan ti panagsao ani Jesus, ti Apo ket patyem, ti pusom at ti Dios, pinagungar na kadagiti natay may salakan kanto. Tabuyugen ti puso no mamati ti tao, tapno makaguno ti kinalinteg ket tingiwat ti panangaramid ti panagpaduyakyak, may paay ti panakaisalakan. Yon, dayay. May paay ti panakaisalakan. Adda kadi example tayo iti dayta brother Ray. Apay nga masapol nga paduyak kasanang no nangam mo. Anya, hanangam mo di pinati na. Naisangsangayan, anya naisangsangayan. Hanangam mo diak nga mo ti agpaduyak-yak, diak nga mo ti agipudno, diak nga mo nga ibaga ti pamati ken Kristo. Adda kadi example iti nasan ko na surat brother Ray. Iti Aramid chapter 8. 36. Verse 36, daytoy ket dayjay conversion of the eunuch. Uno pa naka-converted ya eunuko nga isu ti treasure ni Reina Candace at taga Ethiopia. Ethiopia, Africa dayta. Anya, ti eunuko kayat nang saun dayta ke tao nga kapon tapno agserbi as ipupudno iti among na. Anya dayta ang reference chapter 8 ti Aramid. Verse 36 saging gana ti 39. Verse 36 to 39. Okay. Ket idi magmagnada iti dalan dimteng dati may sa danom ket kinuna ti yunuko. Adtoy ti danom anya ti makapawil kanyak a mabaw ti saram. Ket kinuna ni Felipe no patyem ti amin a puso mabalin mo. Ket simmungbat ket kinuna na patyek ani Jesucristo iso ti anak ti Dios. Ket imbilin na pagserdengan na ti lugan ket imulog da adwa ti danom da Felipe ken ti yunuko ket nabaw ti saran. Yun. Nabautisaran. Yun na niya. Naglawag dahil nabautisaran. Naapay nga niya mabautisaran. Una ta kinasabaanan ni Felipe. Nya, kinasabaan no nabasa niya tintarament nga pakasaritan dahil nga yuno ko. Nagapoy di Jerusalem. Nagatindari ti Pentecost. Nagapoy di Jerusalem, di ko nagawi din. Adan iti dalan ti Gaza. Gaza Strip. Kunan sa data na Israel. Agturong di Ethiopia. Inbound ti Espiritu Santo ni Felipe tapno kasabaan na. Kinasabaan na daytoy mangrugi ti libro ni Isaias chapter 53. Kinasabaan na kasabaan na ditoy kuno na ngayon rugi na ti panay kasaba ken ni Apo tayo ng Jesucristo. So nagdengeg jay yuno ko. Namati. Anya? Nagbabawi mawatan tayo nagbabawi daytoy ken nagipudno. Dakunanan aduyan kuno na adda kadi pay makapawil nga mabuti sarana ket adtoy ti danumay. Ti ammo na mabalinan nga mabuti saran nga oray no saan nga nagpaduyak-yak. Nanapay na pudno. Nanapay na pudno anyang talaga di pinati na. Adda kadi pay kuno na di kini Felipe. Ay awanan kuno na malaksid. Kuno na. Malaksid. Kuno no patyem iti amin na pusom. Kahit nasa unda jay si pupudno. Patyek, kanya tingnan na di yuno ko brother Ray. Patyek. Ket simmungbat ket kinuna patyek ani Jesucristo iso ti anak ti Dios. Yun.
inwargawag na. Yay pamati na impod nun akin ni Felipe di pamati na. Ket anya ti si Marlon na pasamak. Ket imbilin na pagsardingan dati lugan ket imulog da duwa ti danom da Pilipi ken Yunuko ket binaw ti saran na. Yon. So adda tayo pattern. Anya, umuna dumngeg ka, may kadwa, mamati ka, may katlo bro. Agbabawi, Agbabawi may kapat. agpaduyakyak, Agpaduyakyak kan timay kalima. Nya, timay kalima adapay narami dita Yunuko nya. Wan. Anya tinaramin na nagpabautisar. Bautisar. Nagpabautisar ti maudi. Nga addang mo adda kan ijerwangan ngamen. Dakan jerwan sumreg kalangan kalpasan ti panakabautisar mo agbaling ka na Kristiyano. Apay ngamen nya masapul ti panakabautisar brother eh. Ket kunada ka nga masapulin. Ta pamati lang ka mamati ka may salakang kan. Hanggang agpabautisaran anya ka diti kunan niya po tayo Hesus Kristo may panggap iti bautismo. o ka naglawag mo ti jay panang kunana ti ay Marcos. Marcos chapter 16. 16 verse 16:15. 15-16. 15:16. 15-16, okay? Oy. Nante mo tanong malawlawagan da jay kunana tayo nga haan nga mamati laeng. Hanggang mamatilaan. Ket kinunana kadako dain kay ti so amin alubong ket ikasabay ti ebanghelyo ti so amin na parswa. Ket ti mamati ken ti mabautisaran. May salakan to ket ti saan na mamati madusaan to. Uy, saan na mga ibagagayam nga kuha? Nga ti saan na mabautisaran ka madusa? Diyan magayam saan na mamati ti madusa? Kuna damanan. Nuwan. Anya, ngamin, saan nga nga mabal nga bautisaran di tao no saan na mamati? Nuwan. Umdasen di saan na panamati nga pakadusan na. Saan mo nga urayin pa ilang han nga mabautisaran tapno nga madusa han pa ilang nga namati ay ka madusa daytan. Anya? Isud gyud na saan nga ang argument dayjay. Ang argument dayjay han na mga kinunang matisaan na mabautisaran ket madusa. No imbaga nang masapol na mabautisaran ka, masapol na mabautisaran ka. Hamo damagin ni di mo mat nga imbaga nga madusa akno sa anak nga pabautisar. Anya nga pa nakaawat dagiti kanasto niya. So, umuna mamati ka, agdengeg ka. May kadwa, masapol nga. Mamati. Mamati ka. May katlo, masapol nga. Babawi. Agbabawi. May kapat, masapol nga. Agpaduyakyak. Paduyap ko nang ipudno iti pamati. Ken, ti may kalima. Mabawi. Masapol nga. Mabautisaran. Mabautisaran ka. Uno, agpabautisar ka. Anya, kasta tinarami dagiti nasitar tayon nga panakakonverte. Uray na Apostol Pablo. Arami chapter 22 verse 16. Kunan ni Ananias kan kuana kalpasan ti ipanaybaw ti Espiritu Santo kini Ananias tapno mapan kini Apostol Pablo kunan na apay agtaktak ka. Saulo apay agtaktak ka. Nya tumakder ka. Ket pabautisaran ka, ket awagam ti nagana. Okay, bro? Dagi kablaw ta sakay ang pumakarata. Okay, imbang bigat kadagiti amin nga dimngeg sa di naman nakadanon dayto yung programa o istasyon imbang bigat ti amin pagyamanan ti panawan kan orasyon ngayon payaw nga panagdengeg kadagiti absat mi ti Salcedo, Galimuyod, iti prepar na iti Ilocos Norte, kastamoten iti Bangar, iti Narbacan, iti Candon. Dagiti absat. Dagiti kakabsat yung itangatang dagiti kakabsat yung itangatang pumakpakadan kada kayo yaw awis mi ti panahipagdaydayaw kada kayo kami kada kayo panahipagdaydayaw iyo kada kami kaya iti Rubio Galimuyo di Locosur dadita ti chapel ti Church of Christ tuy kabsat yo ken gayam yo iti tangatang Samuel Alejo Bagsangi Sr. Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Nain bagabigat Candon City. Kaya mo tagyala niya, puno ang Kristyano.